Wong dosa-dosane gede, wong wukuf ning Arafah, ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus hatine apik, terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gede. Cara pangeran malah ngenyek aku. Lan jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing bedane iku kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh ya. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur. Wani, mergo yakin ibu enggak apa-apa. Mangan ning gone piring, ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit yo wani. Mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyedal TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nara dibukane yo ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak. Mangan yo ngono, berhubung kira urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira bom tersinggung ta ora to? Lho iku sopan tapi malah menying. Lah kowe nak terlalu rapati husnuzon wek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lu ku wae ora wong kasapan nak nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawat teman-teman. Paham ya? Loh kayak gitu bebokmu yakin akrab. Loh masalahnya nanti keputusannya kita, Allah lebih sayang timbang seorang nopo ibu. Kowe nganggo prosedur fikih. Dalu-dalu mamet tok-tok assalamualaikum ibu angsal mlebet boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Ibu nganggo jedinge pamit meneh. Nyuwun sewu badhe ning kamar belakang angsal. Lho kira-kira mbok tersinggung to? Dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau dadi kiai seorang ngomong ya tenang mawon. Kok saking yakin kula nek Allah niku dat sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampeyan nek ro hadise kandhane kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau ada aliran sesat jelas gaung kita apa itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab nih, wong alim-alim mau kitab nih. Dan di antara isinya bari istighfar nopo. Ayo bola teman-teman sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Ada Kanjeng Nabi niru guyune pengen si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji nih, cerita ini tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ke swarga. Barang dimasuk ke swarga tak apa ibu pangeran. Bukan neraka wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungane neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan jendas sing layak dipuji. Nah terus badan niku pangeran beda. Yo malaikat pernah nang neraka. Dia menuju jalan dari kanan untuk menuju neraka. Semat nengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengak meneh. Kenapa menengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhannya kayak engkau. Yang terlintas di otak saya di benak saya jenenge pangeranku api kata ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku mlengak niku aneh wae maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran terus ngono
Sodap tapi bener. Aku itu ora bakal ngene. Akhirnya tidak kok keluar. Wah, mau kira apa itu kono rokok melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing kono kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi tapi telepon rokok Gusti kaya dosa kula kata. Malah diblesin Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana inda goni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Niki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula banget. Kula nu ngaji be guru-guru kula, wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon be pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be napa? Pangeran. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa? Ya, sekali Nabi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku enggak Nabi, ya takut saya itu piye takut ngono terus mulai itu piye. Barang mulai ditakut enggak Nabi, alah takut mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya tiga iman. Aku ya udah soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Bagus lah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik. Lewat di Nabi guyu. Kenapa ahli suarga dulu ibu dia. Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir biru, khawatir macam-macam. Karena dijamin Nabi Allah bagus lah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau enggak ajar kita. Lane wong nek disa malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Wong dene kok gawe nyotan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrucut ora dipikir. Pokoke ora elek. Akhire elek nopo? Repot. Lho nek pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa ta'ala jali ummati ma hadatsa bi anfusaha malam tak mal atau kalam bi. Nah pangeran oleh ngisap detail. Bareng lakoni elek gitu lho, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1-4 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa wa bi saya atau hasanata tampuh. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula nu apal hadise. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiul lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet kan. Malaikat itu kuat yo, wis sekali salah. Catat kan. Nah, nek pangeran gak dibarosi. Alasan pangeran nak menawa kok istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu ora sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Lagi dia kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik. Baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena penro pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kula nganti saiki cek kepen golek hadis sing bangsa nangis iki wong ketemu, paham. Dadi kula aja salahno nak. Hingga detik ini masih pakai ya pakai guyu niku pakai guyu. Mbok nak Mustafa sing sering nangis kok hadis. Tapi yo aneh to Mustafa roh kuwi aneh. Ya aneh. Boten iki tenan boten guyu. Paham. Nah, Mustafa roh kalau iso wae Gus Pak karo anak aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Gus. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan rojak baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik rojak, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sehingga dia wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, ape di rojak bil khauf, arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap ape rojak. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan rojak kita lebih mudah mencintai.
Kalau lah jadi kiai ya yakin salah pulau gak ada. Tapi kalau yakin akeh pulau. Di PD mawon pun. Kalau nggak tahu itu yang Gus sering istighfar kan. Sering alhamdulillah. Jadi misalnya kalau istighfar segini peng 70 gitu. Alhamdulillah pulau peng 100 pokoknya tak luai. Malah nih tenggene Quran gitu. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira. Bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan atau iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah wong soleh tau dosa kan eling terus. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak ambir kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane dhewe iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran nek hitung poin nabi poin. Ora apa-apa lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas sama ya amal miskola dzarratin khairan yarah wa may ya'mal miskola dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki kula mungkin dosa cangkem welek nyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kula agak lah bodoh tak pinter no. Oh, mungkin kan bisa Pak. Nilainya minim gara-gara nanya ruhin wong skritenge ora. Itu lagi duitnya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akidahnya rukin tetap di selamat mubah. Artinya rukin rusak di rosikno. Wah ini gue gak apa. Jelas nih gue jelas ya. Mun anu yakin aku apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Jadi namanya rukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah malah raba di mana? Makanya deposit kula wae. Iki mawon. Lan gua bener nate di sepuro rugen bener nate. Tenang mawon. Masih ora sepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong blas. Misalnya apik kula miliatan terus gue nyaur rugen mau 10 poin kan. Dia sukses kelas kesana didamel gambar. Kesana gak ada bon pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iku ngendika Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak di subuh. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengek mulai cilik kafir. Nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lha iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur 7. Gara-gara dosa pisan gue eling-eling terus, gue eling-eling hidayate pangeran sing gue sholat subuh, zuhur, asar, mat. Lu soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, gue kudu eling hidayat yo kasus yang maujud atau hadiah yang mau. Kan gak fair, masa gue eling-eling salah itu. Misalnya Ruhin jadi buruhku, terus dia mutong jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Nanti ini ngeleng-ngeleng nyentakku, kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Loh, itu sing mari tambah laknat, paham ya? Iku sing mari tambah apa?
Lah iku termasuk talbisus itu. Buatan niku ya. Nah saya wali-wali nanti cepet-cepetan para pengiran sama orang. Iku ngawur, iku setan. Wah ini kalau nyuwun papa di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem sholat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan. Iku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ra mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal misalnya yang mau salat tayan mau pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula dikonco sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Berkata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu enggak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang kerjanya ngawur dari alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi segebu sama sih bu saya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Gue kurang ajar, dan anak kiai sekali nakal repot. Nakal orang dalile, Pak. Ya puasa sudah tenang deh. Nomor kedua ini babal kedua orang tua itu alasannya sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah nemu. Tadi sudah bilang bapak saya kalau nggak ingin khobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak, sudah disucikan. Mereka alasannya sudah bilang, sudah apa? Kacau kan. Disalahkan ya orang kenal, dongo itu orang tenang sih. Dongo itu orang apa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duka, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang khobisan juga fatahhirhu. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Tidak apel lah, itu nak mau pengeran juga. Nggak jadi itu tapi jangan api. Jadi Pulau Suwon gitu, kalau baca di beberapa kitab, uang hubungannya dengan pengeran itu ngeling-ngeling kita. Kalau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kalau pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alimnya sahabat Ibnu Abbas, alim-alimnya sahabat Sayyidina Umar Abu Bakar. Kabeh sahabat, itu alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat yang spesial gak tahu dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mas umumno ning wong kafir-kafirku iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire yughfar lahum ma qad salah, pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kafir di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengin lah, pokoke jenengan rojake sing duwe. Jenengan ditegir murid kula. Nah sampean di murid kula sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mun fair ya dalilnya jelas kitabnya nopo. Nah guru sampean dudono kitabe wakeh iki bukti. Gus Pak salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jembok nang ngono tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing. Kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya qaru sujadau wa bukia, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut ora di sepuro iku. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan hidayatus alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukia. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu raiso jeduk nih. Mulane muji sing raiso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi
sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus Kanjeng Nabi ngredakno la nuqsi sanaan alaika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik koyo jenengan muji teng zate jenengan tiyang. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bari li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro tau anak itu sampean ra usah. Pokoknya harus istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue husnuzon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gaplek kok ten krono yakin Allah mesti nepati napa? Paham ya? Mulane tengene ihya niku Nabi Daud didhawuhi pangeran, "Ya Daud habibni ila khalqi." Aku iku senengno ning gone makhlukku. Terus Nabi Daud tanya, "Wa kaifa uhabbibuka ilaihi?" Bagaimana Tuhan saya cara mencintakan engkau kepada mereka? Terus jarene ngendikane Allah teng Nabi Daud niki diriwayatno Ihya. Gafirhum bi alai wa jamila ihsani. Kaulaku mau elingno sisi bagus saja. Pokoknya aja elingno bangsa musibah, bangsa neraka, bangsa sing enak-enak iku aja elingno. Kowe nak nyipati aku sing indah-indah. Terus misdaku dalika qaulu ta'ala faskuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Wong kon eling rahmate Allah ben kowe dadi wong bet. Misale kula dadi kiai atau dadi wong alim, masalah kula nggih kathah. Tapi ora oleh dieling-eling. Wis pokoke kon eling nikmate Allah. Dan misale kula kancanan rugen, alhamdulillah di kanca ngaji, kanca para pengira. Ojo kok ngeling-eling setane. Untunge opo kancanan rugen, malah setan ki nang. Terus gak prospek. Malah setan kayak eling-eling ngono malah napa? Misalnya kayak dibujuk judes. Mas jaluk duwe ngene-ngene nuntut terus. Yo kowe kudu syukur. Bojoku jaluke kok mbek aku. Misal jaluk tonggo malah koyo pun.